Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Pada kesempatan malam ini, saya ingin berbagi tips cara mengobati ayam yang ngorok. Kadang kita bingung saat peliharaan kita ayam tentunya ngorok oleh perubahan cuaca atau gimana. Ini cocok untuk para pemula. Jangan lupa kita selalu menyediakan tetrakol. Nah, tetrakol ini banyak dijual di tempat pakan ayam. Mungkin harganya dalam 3.000 atau 2.500. Nah, sama tomat. Tomat sama bawang putih. Nah, untuk tetrakol sendiri ini berguna untuk mengobati banyak di sini. Senut segala ayam ngorok. Nah, kegunaan untuk tomat ini untuk mempermudah proses pencernaan ayam itu sendiri dalam keadaan kurang fit dan enggak sehat. Nah, untuk bawang putih mungkin ini untuk, kalau bagi saya, untuk nafsu untuk makan ayam itu sendiri. Saat ayam sakit kadang nggak mau makan, ya terpaksa kita suapin sama tomat, dicampur nasi mungkin sedikit dan dikasih bawang putih supaya nafsu makannya timbul. Bagi teman-teman, jangan sesekali ngasih makan ayam sakit itu seperti jagung apa yang keras-keras, soalnya pada saat ayam sakit proses pencernaan ayam itu ini kurang, jadi terkadang dia tuh nggak dicerna, malah membusuk di temboloknya kadang. Nah, paling penting ialah waktu ayam sakit kita harus cek temboloknya itu masih ada pakan kah selama 1 hari. Kalau masih ada pakan, kurangi makan ayam itu sendiri, lalu disuapin ini aja, diganti ini. Nah, diganti tomat. Nah, caranya gini, kita ambil untuk ayam ngorok ini. Untuk ayam ngorok, 1 kapsul ini kita buka. Nah, kita buka dan dikasih ke ayamnya, bubuknya langsung ke ayam itu. Lalu kita kasih tomato ini diiris-iris, lalu disuapin ke ayam tadi. Disuapin ke ayam tadi sampai sedikit kembung lah temboloknya, dan dikasih sedikit bawang atau 1 siung bawang cukup. Nah, itu dilakukan saat malam. Kalau saya saat malam. Nah, saat malam dikasih ini 1, kita buka, kita ambil serbuknya, disuapin ke ayamnya itu sendiri, lalu kita ambil 1 lagi, dikasih bulat aja, nggak apa-apa, jadi 2. Nah, kita tunggu esok pagi tomat. Nah, tomat ini kan disuapin ke ayam, itu proses enggak dilihat di temboloknya situ, proses enggak. Kalau proses tomato ini biasanya langsung enggak ada di temboloknya, berarti proses dia. Kalau ayam proses ada kemungkinan untuk sembuh itu cepat, maksudnya proses dalam pencernaan makannya. Kalau enggak proses, otomatis tomato ini sampai besok pagi masih ada di temboloknya. Jadi jangan sesekali ayam tersebut dikasih makan seperti jagung, mungkin seperti yang mungkin BR. Jangan, usahakan cukup dengan tomat ditambah sama dicampur nasi. Nah, itu cukup. Itu lakukan selama 3 hari, insya Allah ayam tersebut sembuh. Sampai ayam pencernaannya proses,
itu mulai akan sembuh nantinya. Dan jangan panik. Nah, itu saja. Itu sedikit tip dari saya mungkin untuk pemula. Silahkan dicoba. Ini cukup sekian dulu. Mungkin nanti kita akan berbagi tip-tip yang lain untuk kita pencinta ayam. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah-salah kata mungkin saya minta maaf, mungkin kurang jelas penjelasan saya. Yang mau bertanya silahkan tulis di kolom komentar, insya Allah saya jawab. Oke, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.